leḥzun meskin. D ul-iw d ameḥzun meskin. Yezga deg ɣublan kul ass. Ccix Lmehdi, ad wen-d-fkeɣ cwiya f la biographie-ines. Ilul en 1946 deg taddart n Tqeryet, la commune Suq Ufella. Eh ben, akken i d-ifekrur cwiya, tɛelmem d lgirra, ikcem la jeunesse FLN, anda i xeddmen des chants patriotiques n Farid Ɛli u et cetera. Umbeɛd ikcem à l'école française deg CNT Tmeẓẓara, deg Sidi Ɛic, anda i yekkumaṣi yufrar-d. Waytma-s nesɛa rebɛa waytmaten, tlata teqcicin, dont yiwet défunte récemment. Ça fait 4 mois qu'elle nous a quittés, daɣen weltma-s. Arraw-is, ils sont quatre, et une fille, cinq. Voilà. Ben, Ccix Lmehdi d aḥbib-iw, deg wasmi nella di Bsaṭaḥ, akken nkumaṣi lfen waḥid nekk yid-s. Eh ben, zemreɣ ad wen-d-iniɣ lfen n teqbaylit yesruḥ argaz. C'est un grand homme irremplaçable. Tamenzuyt ad d-iniɣ, ad t-irḥem Rebbi, ad d-iwzen Rebbi ṣṣber i tarwa-s akked widak i t-iḥemmlen. Non, yeǧǧa-d ccna-ines, ccna-ines d ayen ur nettfak ara, ɛla kulli ḥal, yeǧǧa-d, même yesɛa tiktabin deg uxxam, yesɛa tizlatin, mazal ur t-id-issufeɣ ara, u ncallah cwiya cwiya ad neḍfer abrid-is. Ccix Lmehdi d win zik, bon, ttnadiɣ, heddren-iyi-d fell-as belli c'est un musicien. Mbeɛd nudaɣ ttma fell-as bac ad t-issineɣ. Asmi ttma d ayen i fi nudaɣ akken i d-ufiɣ. C'est un grand artiste et voilà. Di tazwara, ad nɛezzi tawacult n Ccix. Ad sen-nini ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber, imi yal taggara akken tebɣu yili lḥal, qqaren lmut yiwet, ssebbat caḍent. D udem unaẓur issnen tuget n lɣaci. D yiwen i yeṭṭḍen cceɛbi si temẓi-s di lɛaṣima deg tmanaɣt n Lezzayer. D yiwen daɣen, ma akken i t-ssnen, d yiwen illan yetteffer iman-is, ur d-yesbeggin ara aṭas. Ɣas ulamma lxedma-ines ur teṭṭuqqet ara ahat, yebda-tt ahat deg iseggasen n 60, 67, 68, anda d-yessufeɣ le premier 45 tours-ines. Balak 10 snin mbeɛd, bac yessufeɣ-d tisfift-ines tis snat. Ur d-neffiɣ ara ar ssuq, imi yefka-tt i la chaîne 2, mazal ass ar wass-a tettɛedday-d, ur teffiɣ ara, leɛmer teffeɣ ar ssuq. Sin akkin ahat yerna-d 10 snin nniḍen, yerna-d yiwet tesfift nniḍen, i seg mucaɛ, i s-id-iban, anida icennu Izimer f yiri n temda, din i nebda nekk yid-s tikli. Acu ara d-nini, s tazwara d'abord ad nɛezzi la famille-ines, u ad nɛezzi leḥbab-is akk, nekkini yiwen seg-sen ad ɛezziɣ iman-iw, axaṭer ẓriɣ belli perdiɣ yiwen si leḥbab i ttḥibbiɣ aṭas, i ttqadareɣ aṭas. Acuɣer i t-ttqadareɣ? Axaṭer d lɛebd yettṛaḍin, yettṛaḍi, ixeddem aṭas la musique, d amussnaw ameqqran. Nezmer ad d-nini belli ccna n teqbaylit tpirdi yiwen si tgejda daɣen. Iruḥ-aneɣ yiwen, aṭas ur s-d-newwi ara s lexbar, nekkini imi t-xulṭeɣ aṭas, ẓriɣ la valeur-ines. Ccix Lmehdi d afennan ikemlen. Déjà netta iḥwaǧ-it, ixeddem banjo, ixeddem mandole, en même temps yettɣenni. Xedmeɣ nekk yid-s les cassettes, ɛla kulli ḥal, nxeddem d ifennanen. Xedmeɣ, rufqeɣ-t toujours, nekk ttrafaqeɣ, d aḥbib-iw aqdim. Ttrafaqeɣ-t deg lḥafalat, deg wayen illan akka, yeɛni d lfuruḥ. Acu ara k-d-iniɣ ɣef Ccix Lmehdi? Ayen ara k-d-iniɣ akk ahat nnan-t-id imezwura. Ccix tamezwarut ur ṭwileɣ ara fell-awen, xaṭer ayen i d-yenna yiles fell-as waqila drus. Zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen ufennan ahat, ncallah, ara yawḍen ṛṛeḥma, axaṭer ixdem lxir aṭas i yifennanen, yesseḥfeḍ aṭas seg yifennanen, men ǧemltu Ɛellawa Leblanc, ahat men ǧemltu ḥetta nekkini, Maǧid Uǧaɛbur, l'équipe n Uqbu i yellan, Ḥamid Ḥmiduc, Meṣṭafa Ɛeẓẓi, aṭas, aṭas, aṭas. Tazwara s-iniɣ, t-irḥem Rebbi, Ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber i lfamilya n Ccix Lmehdi. Ccix Lmehdi, ayen i d-yenna yiwen fell-as drus. D ccix gar lecyux. Aṭas i yexdem f tmaziɣt, aṭas, malgré yexdem mebla, ur yesɛi ara akka les moyens i wakken ad, ilaq yexdem xir n wannect-a. Ixeddem avec les moyens de bord kan, meskin dagi. Mais aṭas, aṭas i yesselmed, aṭas i yexdem i ccna-agi n tmaziɣt. Ccix Lmehdi, mačči yezzuzen imecṭuḥen, ilmeẓyen, yezzuzen imeqqranen. Donc, iruḥ ara kan akkagi, bien sûr, iruḥ-aɣ gar wallen-nneɣ akka, gar ifassen-nneɣ, mais yeǧǧa-d ar deffir d acu ara d-iheḍren fell-as. Ccix Lmehdi, c'est une grande perte. Il faut être franc, parce que tu peux dire qu'on a perdu, c'est un autre Mozart, quoi. Tu peux dire que c'est un artiste complet. Tamezwarut ad s-iniɣ ad ṣebbreɣ imawlan-is, ad ṣebbreɣ tawacult-is, ad ig Rebbi lǧennet ṛṛeḥma. Tis snat, Ccix Lmehdi, ssneɣ-t tellement i yexdem comme sonoriste, ssneɣ-t deg la scène. Ccix Lmehdi, lḥaǧa i markin deg-s, d lɛebd i yellan très simple. Yetteddu d umeẓyan, yetteddu d umeqqran, yetteddu d usaɛi, yetteddu d win ur nesɛi ara. Ccix Lmehdi, acu ara k-d-iniɣ, Ccix Lmehdi imelk-iyi, asmi s-sleɣ, imelk-iyi, c'est quelqu'un i ixeddmen ṣṣenɛa, c'est un excellent musicien. Et puis, tamedyazt-is daɣ lqayet, lqayet mliḥ tmedyazt-ines. Azul, azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Lmunasaba lḥazina hadi, لوفاة الشيخ المهدي Monsieur Allam, musicien de grand talent, musicien d'excellence, modèle. C'était un modèle dans la population dans laquelle il vivait, à travers lfennanin, tout le monde le respectait, et c'était un exemple, et ça sera toujours un exemple. Voilà, c'était quelqu'un qui aimait son art. D'ailleurs, yemmut i lfenn-is. Ḥna, on est là pour partager la douleur avec sa famille, ses enfants. On est là aussi pour apporter toute l'aide nécessaire. D'ailleurs, on y avait pensé, le temps ne nous a pas permis de mettre en exergue sa mémoire, d'accord, de lui faire un hommage. On aurait voulu lui faire l'hommage du temps son vivant. Donc, ce n'est que partie remise parce qu'un hommage est toujours un hommage et toujours le respect que l'on doit à un grand artiste. Swaɛin am tigini yuɛer lḥal mliḥ bac ad d-ihder yiwen f lɛebd akka am Ccix Lmehdi. Ccix Lmehdi nekki s-ixemmen le dernier entretien deg le journal, alors que deg l'hôpital deg Sidi Ɛic, deg mi sliɣ ikcem ar sbiṭar ihlek mliḥ. Ihder-iyi-d am lɛebd akkenni i d-isbinen belli mazal ad iɛic aṭas. Iqqar-ak les projets-inu, ihder-iyi-d ɣef le chameau, le chameau qui regarde la bosse des autres et qui oublie la sienne. Il allait faire donc tout un montage artistique sur ce sujet-là. Ihder-iyi-d ɣef l'hommage i yebɣa ad ixdem i mmi-s, Allah yerḥmu, d yiwet teswiɛt i t-iqerḥen mliḥ. D'ailleurs, i yezmer ad d-iniɣ nettat i t-issawḍen ihlek akter, akter. Waṭas i d-ifka i tmurt, i la vallée de la Soummam, i lfen n Lezzayer merra, i lfen n teqbaylit, i lfen n Lezzayer merra. Deg wayen i d-irebba deg warraw-is, Ḥemmu Ɛebdelli, Titif, aṭas, mačči d yiwen i ssneɣ nekki, netta i ten-id-irebban, u mazal ad xedmen la relève b'Rebbi, ncallah. Azul merra fell-awen. Tazwara ad d-nini ad irḥem Rebbi ccix-nneɣ ameqqran, d yiwen i nemyussan mliḥ, nettemlili toujours di tmeɣriwin, nettemlili di lfuruḥ. Yeǧǧa-yaɣ, neḥzen akkit. D aya, yeǧǧa-yaɣ, pourtant meẓẓi, mazal yezmer ad yernu, mazal yezmer ad yexdem, yeǧǧa-yaɣ akka, l'âge ad nini, leḥsab yesli 64 ans waqila, mazal-it meẓẓi. Tt-yesḥefḍen aṭas, ṭṭubuɛ merra fell-as i t-ḥefḍeɣ. Même sur scène, sur cassette, deg le studio ixeddem-iyi abanju. Timeɣriwin ttemyigir, alors vraiment nekk ḥezneɣ, je n'arrive pas à m'exprimer. Ǧǧan-d tturat i leǧyal i d-iteddun. Patrimoine pour les générations futures. D acu i xedmen? Ṭerjmen-d isefra n Jean de La Fontaine ar tmaziɣt. Terjama ɛamiqa. Ur neɛlim d Jean de La Fontaine. C'est un géant de la culture universelle. Mačči n Iṛumiyen Fransis kan. Ktasben-t merra deg lumam n ddunit, aux cinq continents. Acuɣer? s lmeɛqul akked lḥikma, yefka-d durus i bani Adama. Ihi Ccix Lmehdi raḥimahullah akken yebɣu yili. Nniɣ-d ad xedmeɣ snat ccahadat i lillah. Yiwet d tamusni-agi ad neqqlen deg lǧil ar lǧil. D amedyaz ameqqran, d ccaɛir, d amusnaw. U tturat-is atan ixlef-it-id Rebbi. Tin ɣur-s ad d-awiɣ nekki cexṣiyen ccahada lillah personnel ɣur-neɣ 3 cchur ar deffir. Itteddu deg trottoir-is. Itteddu deg trottoir-is. Lemxayel. Netta i d-iẓran d amezwaru. Yuzzel-d s tɛekkazt-is akka am nekk, yuzzel-d iẓḍem-d. Ah, a Ccix Lmehdi. Nniɣ-as, ɣas d nekk ara k-iẓewren, kečči d amuḍin akter-iw, kečči d amuḍin akter. Inak xaṭi. Inak d tilmid ara iẓewren lmuɛellim-ines. I tura lxir, ncallah. Inak ass-a d nekk ara k-d-ifken lehdiya. Ɛni s lɛeks u belɛeks. Tfehmeḍ? Akken kan i nella. Inak ass-a nekk ara k-d-ifken lehdiya. Inak mi mačči d lmadda, ha? Nniɣ-as tin-a kerheɣ-tt. Mačči d cci. Ad k-tt-id-fkeɣ deg ṛṛuḥaniyat, ad k-tt-id-fkeɣ deg lmeɛna. Ixdem-d isefra, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Lemḥibba ma deg wul temɣi, iǧǧuǧeg lwerd s yebdaɛ, yewweḍ wul ayen ittmenni, yufa-k yigella leṣlaḥ, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, d lɛali wi bnan f ṣṣeḥ, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, d lɛali wi bnan f ṣṣeḥ. Metleɣ-kem ar tiziri mi d-rnan yitran necbeḥ, s nnur-ines deg igenni ḍher-d i webrid n rrbeḥ. Metleɣ-kem ar tiziri d-rnan yitran necbeḥ, s nnur-ines deg igenni ḍher-d i webrid n rrbeḥ. Ṭṭlam ɣef wul ur d-igri, yuli wass tura d ṣṣbeḥ. Ṭṭlam ɣef wul ur d-igri, yuli wass tura d ṣṣbeḥ. Lemḥibba ma deg wul temɣi, iǧǧuǧeg lwerd s yebdaɛ, yewweḍ wul ayen ittmenni, yufa-k yigella leṣlaḥ, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, d lɛali wi bnan f ṣṣeḥ, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, d lɛali wi bnan f ṣṣeḥ. Lɛebd umɣelleḍ ur yelli gar-aneɣ ad yelhu ssmaḥ. Akken fehmeɣ, fhem-iyi, ur nettaweḍ ɣer leqbaḥ. Lɛebd umɣelleḍ ur yelli gar-aneɣ ad yelhu ssmaḥ. Akken fehmeɣ, fhem-iyi, ur nettaweḍ.